Diolch yn ei byddio. Diolch yn ei Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti drwy gyrhau wrthym, i dywallt ysbryd arnom. Ertha ni'n haddoliad i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Cynwch i ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 59, rhagluniaeth fawr y nef mor hyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaith Duw. 59 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis sef Mai 17. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul ym 2:03 ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Mae'r wrth i'r casgliad gael ei gymryd gen i ganu tra'r ein heisedd emyn rhif 232. 232.
Gawyn darlleniad o'r salmau, y 10fed salm, salm 10, cyn dechrau yn yr adnod gyntaf. Paham arglwydd y sefi o bell, yr ymgyddi yn amser cyfyngder, yr aniwiol mewn balchder a erlyd y tlawd, daliau'r hwynt yn y bwriadau a ddychmygasant, canis yr aniwiol am ffrostia, am ewyllus ei galon ac a fendithia cybydd, yr hwn y mae'r arglwydd yn ei ffieiddio, yr arglwydd gan uchder ei ffroen, ni chais ddiw, nid yw diw yn ei holl feddyliau ef. Ei ffyrdd sydd flin bob amser, uchel yw dyfarned i geithau allan o'i olwg ef, chwythu y mae yn erbyn ei holl elynion. Dywedodd yn ei galon, ni'n symudur, oherwydd ni byddaf mewn drygfyd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Ei enaeth sydd yn llawn melltith a dichell a thwyll, dan ei dafod y mae camwedd ac ynwiredd. Y mae fe yn eistedd yng nghynllwynfa y pentrefi mewn cilfachau y lladd fe gwirion, ei lygaid a dremiant yn ddirgel ar y tlawd. E fe ac yn llwyna mewn dirgelwch megis llew yn ei ffai, cynllwyn y mae i ddal y tlawd, e fe a ddeil y tlawd gan ei dynnu i'w rwyd. E fe am gryma ac a ymostwng fel y cwmpod tyrfa trieiniaid gan ei gedir nef. Dywedodd yn ei galon, anghofiodd Duw, cuddiodd ei wyneb, ni wel byth. Cyfod arglwydd o Dduw, dyrchad a law, nac anghofio cystuddiol. Paham y dirmygar a niwiol Dduw, dywedodd yn ei galon, nid ymofynu. Gwelaist hyn, cynnes ti ag anfyddu anwiredd a cham, i roddi tal a ddwylod y hun, arna ti y gedi y tlawd, ti yw cynorthwywyr yr amddifad. Tor y fraich yr aniwiol a'r drygionus, cais ei drygioni ef hyd na chaffech ddim. Yr arglwydd sydd frenin byth ac yn dragywydd, difethwyd y cenhedloedd allan o'i dir ef. Arglwydd Clywaist Ddymuniad y Tlodion, paratoi i calon hwynt, gwrendi dy glist arnynt, i farnu'r amddifad a'r gorthramedig fel na chwanego dyn dearol beri ofn mwyach. Byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o gallu dod ger dy fron ac yn gallu dod atat fel ein tad nefol, yn dod fel dy blant, yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch bod yna modd sydd yn bosib i rai fel ni, rhai sydd wedi gwrthod y air di dro ar ôl tro, ac eto o Dduw i ti trwy dy ras sy'n cyffwrdd ni, i agor llygaid ein heneidiau, i'n harwen ni at droed y groes, sy'n golchi ni yn y ffynon hwnnw, wrth y groes, i'r gwaed i'n golchi ni'n wynach na'r eira. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y ffordd yma, y ffordd sydd wedi sicrhau bod yna fywyd tragwyddol, maddeuant pechodau, heddwch a Duw, gymaint o fendithion sydd yn eiddo i dy blant di, ac yma yna etifeddiaeth yn ein haros ni, pan y cawn dy weld wyneb yn wyneb a threulio tragwyddoldeb yn dy gwmnïaeth. Ac felly o Dduw i ni yn diolch ein bod yn gallu dod trwy'r hyn, yr wyt ti wedi drefnu ar ein cyfer, trwy'r hyn a wnaeth Iesu Grist trosom. Ac i ni yn diolch i ti felly am y fraint yma, gallu dod fel dy blant, yn diolch i ti am dy addewidion, yn diolch i ti am dy fendithion, yn diolch am dy arweiniad dyddiol, am dy y ffordd yr wyt ti yn gofalu ac yn ein harwennu ac yn agor ac yn cael dros am dy ragluniaethau o Dduw, rhai o Dduw sydd yn ymddangos yn anodd ac yn ymddangos yn anodd i ni'n gwybod fod y cyfan yn dy ddwylo di ac i ni'n gallu ymddiried fod pob peth yn cydweithio ein lles ni, ein daioni ni, os ydym ni yng Nghrist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am hyn ac yn gofyn i ti nerthu ni i fod beth ddylsyn ni fod, i ni yn cyffesu mor hawdd, mor gyflym ydyn ni yn troi ein golwg oddi arna ti, mor rhwydd yw i'n calonau ni i wan obeithio wrth i ni edrych ar ein cyflwr ni a chyflwr y wlad, i ni'n gallu meddwl o Dduw meddyliau, nad oes gobaith, nad oes yna lwyddo i fod, ond o Dduw i ni yn gofyn ti helpu ni dyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd, gan mai oddi yno y daw ein cymorth, ohono ti y daw ein cymorth, yr wyt ti yn ei wneud yn bosibl i ni wneud pob dim yng Nghrist Iesu.
Ac felly o Dduw helpa ni i fedru sefyll yn y dyddiau blin yma, i sefyll ac i fod yn ffyddlon holl y ddyddiau ein bywydau. O Dduw, fydd yr un drwg yn sibrwd i ni ac yn neud i ni amau, a fyddwn ni yn dyfal barhau hyd y diwedd. Ond o Dduw, i ni yn diolch i ti, mae ti yw'r un sydd yn dyfal barhau gyda ni. Ac felly o Dduw, helpa ni bwyso'n llwyr arna ti, a bydde ti yn ein cadw ni tan y dydd hwnnw pan bydd golwg yn diflannu ac yn troi, y ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Felly o Dduw, helpa ni i gadw'n golwg yn llwyr arna ti, ymddiried yno ti. Ni'n cyflwyno Dduw ein gwlad unwaith eto i ti ac yn gweld sefyllfa mynd o ddrwg i waith ac yn ymddangos fel nad oes yna obaith i'r wlad hon. I wlad sydd wedi profi gymaint yn y gorffennol ac eto wedi mynd mor bell oddi wrth dy air di. Ond o Dduw, rho'r ffydd i ni i gredu y gellu di ddod unwaith eto a gellu di traws newid cenedl. Helpa ni gredu hyn ac i alw arna ti yn ddyddiol drwy gydol y dydd i alw arna ti y bydde ti yn dychwelyd un plith. Bendithiau'r sul yma, ni'n gofyn o Dduw am y cyfan y byddwn ni yn ei wneud, y bydd yn dy blesio di, y byddwn ni yn profi wrth gwmniaeth yma gyda ni. Bydd gyda ni a gyda bobl ar hyd a lled y wlad. Ni yn gofyn o Dduw a byddwn ni yn cael y fraint o weld y lawdi ar waith unwaith eto yn ein plith ni. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n hamser yma i ti'n helpa ni, nertha ni nawr, tyd lawr un plith. Gad i bob yr un ohono deimlo dy bresenoldeb yma gyda ni. I ni felly yn gofyn am dy ofal a ddiogelwch droso. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gan i emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Emyn rhif 61 gan i sefyll i'w chaddu. Yeah.
Bydd am testyn o lyfr y salmau, y ddegfed salm ac adnod 17. Y ddegfed salm ac adnod 17. Arglwydd, clywaist y ddymuniad y Tlodion, paratoi calon hwynt, gwendi dy glist arnynt. Nawr ar ddechrau salm, mae'r salmydd yn gofyn cwestiwn, mae sawl Cristion wedi feddwl ac yn ei holi. Yr adnod gyntaf yn darllen fel hyn, pa ham arglwydd y sefi o bell, yr ymgyddi yn amser cyfyngder. Ac fi'n siŵr, efallai eich bod chi yn dweud rhywbeth tebyg, pam fod yr arglwydd yn sefyll o bell? Pam? Dwi ddim yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn ar wahân ei fod yn sofren ac ei fod yn ei raglenniaethau yn gwybod beth sydd orau. Ond eto gyd mae'r salmydd yn gofyn ac y gallwn ni ofyn pam arglwydd y sefi o bell. Pam ei fod yn ymddangos mor anodd yn y dyddiau hyn i gyhoeddi gair Duw, i gael cynulleidfa, i fedru cael nifer, i ddod i'r oedfa. Mwyafrif llethol ddim yn mynychu cwrdd o unrhyw fath. Dwi'n aml yn meddwl am y rhai sydd yn gwylio ar y we ac yn ni'n ddiolchgar am yr rheini sydd yn gwylio ac yna i chi'n darllen am ryw berson sydd am myd adloniant ac mae yna rhywbeth yn mynd allan ar yr YouTube yma ac i chi'n gweld yr miloedd a'r filiynau o bobl sydd wedi gwylio'r clip di-bwrpas, gwastraff amser llwyr. A chi'n gweld y niferoedd mawr yna. Ac eich chi'n meddwl am y nifer fach, un mor ddiolchgar i ni am yr rheini sydd yn gwrando, y niferoedd bach iawn sydd yn gwrando ar yr oedfa. Ac eich chi'n meddwl, pam? Pam fod y byd yma yn mwynhau edrych ar y clipiau yma ar y we sydd yn gwbl ddiwerth, wastraff amser llwyr o gymharu ar hyn o gyhoeddi gair Duw. Pam arglwydd y sefi o bell? Pam? Pam ei fod mor hir? Pam bod dros canrif wedi mynd? Pam yn y wlad hon yr oedd y gair yn cael ei ffregethu ac fwy yn y wlad hon ac unrhyw le arall yn y byd yn yr iaith Gymraeg. Hwna sydd yn anhygoel yn yr iaith Gymraeg ac edrychwch arno ni. Faint o'n ni sydd fan hyn? Faint o Gymru Cymraeg sydd yn y brif ddinas? A faint sydd mewn oedfa lle mae'r efengil yn cael ei ffregethu? Nesaf ddim. A hynny ar hyd a lled o wlad. Ac i feddwl mai o'r wlad hon yr oedd pregethwyr yn mynd ar draws y byd ac yn traws newid y byd. Ac eto i gyd, edrychwch ble ni arni nawr. Ni edrych ar y cyfieithiad yma o'r Beibl. A oes modd cael y cyfieithiad yma bellach? Does dim. Mae'n anodd, bron yn amhosibl cael y copi yma. Faint sydd yn gwrando ar hwn, ni chi ddim yn gallu cael y copi yma dim mwy. Does dim copi ar gael, dim ond hen rai sydd ar ôl. A pam rhaid ni ofalu am rhain, pam ni roi tap yn nhw. I ni'n edrych ar ôl rhain, mor ofalus, achos ar ôl i'r rhain i fynd, does dim byd, mae rhaid ni feddwl mewn ffordd arall o'i wneud yr emynau ardderchog yma. Mae rhai modern yn dod, a maen nhw'n dod â ambell i un hen gyda'r newydd. A mae rhai newydd yma, i chi feddwl mwyafrif llethol nhw, ddim yn deall hanner y pethau ni'n sôn amdano yng Ngaer Duw. Pam? Pam bod e wedi digwydd? Petai'r salmydd yn dod i Gymru heddi. Petai'n darllen hanes Cymru. Petai'r salmydd yn darllen hanes y wlad yma. Hanes Cymru ar holl y ddiwygiadau sydd wedi bod. Ar hyd a lled o wlad. A dros gannoedd o flynyddoedd. Ers cyfnod Dewi Sant. Reit lan tan ychydig o flynyddoedd. Canrif yn ôl. Pam? Y mae e fel hyn. A ddech chi ddychmygu'r salmydd yn pledio mewn parchedig ond ddim yn herio sofraniaeth Duw mewn unrhyw ffordd. Ond yn gofyn o Dduw, pam fod yr cadeiriau yma i gyd yn wag? Pam nad oes neb eisiau dod? Pam mae dim ond unwaith y mis ni'n gallu fod cyfnal oedfa gweddi? Pam? I ni dim ond yn gallu cael unwaith y mis i ni ddim hyd yn gallu cael bob bythefnos i ni. Pam mae cyn lleied sydd gyda ni? Pam yna 40-50 mil o Gymru Cymraeg yn y brif ddinas? Mae cannoedd o filoedd o bobl yng Nghymru ac eto i gyd i ni'n edrych ar y niferoedd ni. I ni'n fach iawn. Pam fod hyn yn wir? I chi erioed i meddwl yn ni? Fel oedd i arfer fod. A mae'r un peth yn Saesneg.
Yr un yw'r broblem yn yr iaith Saesneg o gymharu ar niferoedd a'r poblogaeth Saesneg. Mae'n ddi ar yr iaith Saesneg hefyd. Ond i ni fan hyn, mae'n oedfa Gymraeg ac yn meddwl am ein hanes ni, a'n diwylliant ni, a'r hyn sydd wedi bod. Does dim byd tebyg nag os na diwylliant a hanes ein gwlad ni, yr hanes anhygol yn ein gwlad ni. Ac eto i gyd nawr, neb bron iawn yn mynychu oedfa. Does dim ots gyda nhw. Rhai sydd gyda elfen o grefydd. Does dim ots gyda nhw. Os oes na cryfedd byd yn dod i mewn. Does dim ots gyda nhw am safonau moesol. Does dim ots gyda nhw. Maen nhw'n dweud, wel, dim ots am y peth yma. Ond nid yw'n ymddangos fel bod gwir grefydd wedi llwyr ddiflannu o'n gwlad ni. Mae'r capeli yn gwacau. Anghrediniaeth ac anffyddiaeth yn rhemp. Dyw gair Duw ddim yn cael ei ystyried mewn unrhyw ffordd. Mae'n llwyr angof. Mae'n waith na fod yn angof, tybwn ni. Mae'n waith na bod yn angof. Mae yna sawl cenhedlaeth bellach heb glywed hyd yn oed am egwyddorion yr Efengyl. Felly dim gwybodaeth ganddynt i'w anghofio hyd yn oed. Dydy'r wlad yma ddim hyd yn oed yn sylweddoli bod nhw wedi anghofio. Mae anghofio yn golygu roedden nhw'n gwybod rhywbeth ar un adeg a ddim yn ei gofio fe nawr. Ond mae yna genedlaethau yn ein gwlad ni sydd ddim wedi anghofio, dyn nhw ddim hyd yn oed wedi clywed yn y lle cyntaf. Dyna pa mor bell i ni wedi mynd, fel gwlad i ni wedi anghofio, fel cenedl, ond fel unigolion o fewn y genedl, dyn nhw ddim wedi anghofio, dydyn nhw ddim hyd yn oed wedi clywed yn byd. Bydd rai nhw chi ifanc fan hyn ac yn hun, eich ffrindiau ysgol chi yn y flwyddyn beth bynnag yw 7, 8, 9, 10, 11, 12, blwyddyn 61, 62. Gai ofyn i chi, a oes unrhyw un o'r heini'n gwybod unrhyw beth am yr Efengyl? Os ych chi'n cael pobl o'r byd i'ch catref chi? A ydyn nhw'n gwybod fod pobl yn dweud gras bwyd? Ydyn nhw'n gwybod hynny hyd yn oed? Tybiwn ni bod eich ffrindiau chi ddim hyd yn oed yn gwybod fod hynny yn rhywbeth y mae rhai erioed wedi wneud. Mae llywodraethau yn gwneud penderfyniadau a deddfau sydd mor estron i air Duw, yn gwbl groes i air Duw. Dydy dydd yr arglwydd ddim yn golygu dim byd i'r mwyafrif. Ac felly mae'n anodd deall pam arglwydd yr oedi. Dyw dy enw di ddim yn cael ei anrydeddu. Ac ymhlith y pobl sydd yn galw hunan yn Efengyledd, maen nhw'n chwarae crefydd. Maen nhw'n dweud bod e'n iawn i chi fynd gyda'r byd ar nos Wener a nos Sadwrn. Maen nhw'n dweud bod e'n iawn i chi torri'r Sabat. Maen nhw'n dweud bod e'n iawn i chi osgoi dod i'r oedfawn. Maen nhw'n dweud bod e'n iawn i chi beidio mynd i'r cwrgweddi'n rhy aml. A mae bobl Efengyledd yn gwlad ni yn dweud bod hwn yn dderbyniol. Ac felly ni'n gweld cyflwr o wlad. Mae cyflwr yr eglwys, a mae'r eglwys Efengyledd, ac ni'n gweld, a ni'n gofyn i'r pam yr wyt ti'n oedi? Pan ni'n gwybod mae dim ond dweud y gair sydd rhaid i Dduw i wneud. Ac y gall traws newid genedl gyfan. Nawr, fel y salmydd, i ni yn plygu sofraniaeth Duw ac yn derbyn yr ateb i'r pam. Dyna pham y mae'r arglwydd wedi penderfynu. Ond mae gennym le i ofyn pam. Mae'n ysgrythurol i ni ofyn, i blediad fe, o na fyddi di'n oedi mwyach. O na fyddi di'n dod yn ôl i'n plith ni. O na fyddi di'n arllwys dy ysbryd arnom. Achos mae'r hyn i ni'n mynd i edrych ar y nawr yn ddisgrifiad trienus o gymdeithas. Yn gyntaf hoffwn ni edrych ar falchder o balchder yr anghredanwyr, ac yn anfer y sofraniaeth yr arglwydd ac achubwr y saint, ond balchder yr anghredadyn. Ond nid dyma i chi ddisgrifiad o'r bobl i ni'n ymwneud â nhw, a rhai sydd yn eistedd yma heddi. Mae yna rai sydd yn eistedd yma heddi fel hyn, ac mae yna rhai oedd yn eistedd yma fel hyn, ac yma'r gymdeithas i gyd fel hyn. Gymaint o bobl o fewn cymdeithas i fel hyn. Nawr mae'r salmydd yn cyfeirio at y sawl oedd yn erlyd, ond hefyd gallwn ni ddefnyddio'r geiriau yma fel disgrifiad teg, o'r byd yn ei bechod a'i anghrediniaeth. Darllenwch y salm, ac i ni'n disgrifio fel hyn y rhai oedd yn erlyd y saint, i ni'n gallu dweud hefyd, dyma i chi ddisgrifiad o'r byd yn ei bechod. Gellir gweld disgrifiadau yma o laweroedd sydd yn gwrthod credu gair Duw. Gai ofyn i chi, pob un o'n chi sydd fan hyn, a ydych chi yn credu bod yna Dduw?
Na'r cwestiwn cyntaf, chi sydd ddim eisiau gwrando falle. A ydych chi yn credu bod na dduw? Dyna'r ateb cyntaf ni eisiau, ateb onest, ydych chi'n credu bod na dduw? Cos mae yna lawer yn gwrthod credu gair Duw. Mae yna ddisgrifiad o rai sydd yn mynychu cyfarfodydd fel hon yn y salm yma. Rhai yn y gynulleidfa, rhai, dychwch ar yr ail adnod, yr aniwiol mewn balchder a erlyd y tlawd, daliau'r hwynt yn y bwriadau a ddychmygasant. Ond nid dyna chi ddisgrifiad. Balchder, hunan, sydd wrth wraidd pob pechod, gallen ôl rheinio pechodau nôl at gariad o'r hunan. Mae'r gymdeithas yma'n arbenigo ar falchder, ond dyna yw hanes y byd, ond i ni weld e nawr, a ni'n gweld hunan yn dod i'r wyneb drwy'r amser. Mae dyn yn dyrchafu ei hun i'r cymylau. Myna dyn gael ei ffordd. Os na chaiff ei ffordd, mae e'n digio, mae e'n ymateb, mae e'n talu nôl, mae e'n cynllwyno sut y gallai cael ei ffordd. Mae am gael yr hyn mae'n ei ddymuno ar yr adeg y dymuna. O sawl un o'n chi sy'n mynd yn flin pan i chi wedi cael rhyw gynlluniau am y dydd a mae rhywbeth i dod i ddrysu'ch cynlluniau chi ac i chi mynd yn flin a chi'n grac ac i chi'n chwilio am rhywun i feio gan bod chi ddim wedi cael eich ffordd i ni'n ei weld y drwy ddidraw mewn pethau bach hyd pethau mawr ac i chi mynd yn grac ac i chi'n gweld pam bod hyn wedi rhwystro roeddwn ni eisiau hwn. Nid yw dyn yn amyneddgar pan yn dyheu am yr hyn y mae'n ei gael. Adnod 3, gwrandewch ar hwn. Canis yr aniwiol a ymffrostia am y wyllus ei galon ac a fendithio y cybydd yr hwn y mae'r arglwydd yn ei ffeiddio. Dyma i chi, os oes chi eisiau adnod sy'n disgrifio'r byd i ni'n byw yn ddi heddi, dyma i chi disgrifiad, un o'r adnodau hynny fydd yn disgrifiad gwych. Y mae dyn yn ymffrostio ynddo ei hunan. Mae'n dyrchafu gweithredoedd ei hunan. Mae'n dyrchafu ei allu ei hunan. Ei boblogrwydd, ei heiddo. Dyna be mae'r byd yn neud. Maen nhw am ymffrostio. Be bynnag yw e, maen nhw'n chwilio am unrhyw reswm i ymffrostio. Maen nhw'n canu clodydd ei hunan. Maen nhw'n hoffi canu clodydd ei teuluoedd. Sawl gwaith chi wedi bod mewn sgwrs gyda pobl a maen nhw'n hoffi gadael chi wybod be mae plant yn ei wneud. Yn enwedig os yw'r plant wedi llwyddo. Ac maen nhw'n dymfalchio yn hyn, ac yn aml iawn, jyst gadael i chi wybod, ond maen nhw'n gadael i chi wybod pam, maen nhw'n ymfalchio, achos mae'n adlewyrchiad arnoch chi fel rhieni, maen nhw'n meddwl, ac os ydyn nhw wedi llwyddo, mi fydd pobl yn meddwl yn well amdana i. Mae fy mhlentyn i yn gwneud hyn a'r llall, mae fy mhlentyn i wedi llwyddo fan hyn fan draw, ac mae mor dda, mae'n gwneud lot o arian, mae wedi cyrraedd y top, ac felly maen nhw'n meddwl, mae'n rhaid bod chi'n dda iawn fel rhieni felly, a mae yna falchder diri yn dod. I ni weld y trwy ddidraw, trwy'r amser, i chi'n dod ar draw sgyrsiau yn y byd. Beth sy'n drist, chi'n cael yn yr eglwys hefyd. Pobl yn ymfalchio yn dyn nhw hunan neu teuluoedd. Mae mor hawdd yn diwy. Mae mor naturiol, mae'n llithro oddi ar y dafod. Mae di dod allan o'n ceg ni, cyn i ni sylweddoli be ni wedi dweud. Mae e mor naturiol. I ni'n dweud y peth yma, y cyfle cyntaf ni'n cael i ymfalchio, mae wedi dod mas. A falle bod chi'n teimlo neuog amdano fe ar ôl, ond o'ch chi'n gwybod, o ddim un ffordd o'ch chi'n mynd i rhwystro'ch hunan rhag dweud hynny. Roeddech chi am i bobl glywed, amdano chi, neu beth ni chi wedi wneud, neu rhywun o'ch teulu chi, rhywbeth sydd yn mynd i adlewyrchu'n dda arno ni. Dyna yw'r natur ddynol. Dyna beth sydd yn wir am gymdeithas. Ond dyma'r darn o'r adnod dwi'n credu sydd wir yn disgrifio'r byd i ni'n byw ynddi. Ac a fendithia y cybydd, yr hwn y mae'r arglwydd yn ei ffieiddio. Mae cymdeithas, mae dyn yn bendithio'r cybydd, y trachwantus. Ond nid yw hyn yn digwydd heddi. Ond nid dyna be mae'r cyfryngau yn neud, yn dyrchafu math o ddyn sydd yn wrthyn i Dduw. Gwelwn hyn pan mae'r rhai yn marw, ni'n gweld y tramser, gallech chi ddisgrifio y cybydd neu'r trachwantus, ond fe allai fod unrhyw bechod allan ni ddisgrifio fan hyn, chos dyna be mae cymdeithas yn neud. Pa fath o bobl mae'r cyfryngau yn ei ddyrchafu? Edrychwch chi ar eich cylchgronau chi. Pwy yw'r bobl sydd ar dudalen flaen y cylchgronau?
Pwy o'r bobl sydd yn cael I gosod I fyny mwyn I bobl I edrych arno dweud, dyna sut I ni eisiau bod. Pwy yw'r heini? Ni'n sicr yn gweld hyn pan mae'n bobl yn marw. Enwogion y myd adloniant. Ac ych chi'n gweld, falle, chi'n gwylio'r newyddion. Ych chi'n edrych ar y newyddion neu ar y we, ar stori pennaf, mae hwn neu hon wedi marw. A'r unig beth o'n nhw'n wneud oedd cyflwyno rhyw raglen ar y teledu. A llawer ohonyn nhw, sa'n i'n meddwl am un yn benodol, ond llawer ohonyn nhw wedi byw bywydau gwbl anfoesol. Rhai wedi twyllo. Ac eto I gyd yn cael ei dyrchafu. Dyma'r pobl I chi eisiau bod fel. Ond I chi'n edrych ar ei bywydau nhw ac yn meddwl, be mae'r hyn wedi wneud? Rhai sydd wedi bod yn anfoesol, tynnu sylw atynt ei hunan, yn ymfalchio yn ei golwg, ymfalchio yn ei cryfder, yn ei gallu I wneud gwahanol bethau fel cicio pel neu canu can. Dyma'r bobl sy'n cael ei dyrchafu. Yma rhywun oedd yn gallu cicio'r bel yn bell iawn, falle yn marw ac yn sydyn iawn, maen nhw ar y newyddion. Ac yma sioc mawr a trystwch mawr, a pawb yn dweud, roedd y person yma mor ardderchog. A maen nhw'n cael ei dyrchafu fel y gorau y gall cymdeithas ei gynhyrchu. Ac eto, fi'n siŵr bod chi wedi teimlo pan mae yna rhywun diwiol yn y madail a'r byd. Does dim sôn am ei marw. Does dim sôn am y colled sydd yna ar ei hôl. Ac maen nhw wedi gwneud mwy o les i'r byd I ni'n byw ynddi nag unrhyw un o'r rheini gyda'i gilydd. A mae'r rheini wedi bod yn hybu anfoesoldeb. Y bywydau preifat wedi bod yn byw bywydau o twyll. A maen nhw'n cael ei dyrchafu. Ond dyna beth yn dweud, ac a fendithia y cybydd. Dyna beth mae cymdeithas yn ei wneud. Canis yr aniwiol a ymffrostia am ewyllus ei galon, ac a fendithia y cybydd. Maen nhw'n dyrchafu y trachwantus, maen nhw'n dyrchafu'r pechadur, maen nhw'n dyrchafu'r pethau mynd, yr hau, yr hwn, mae'r arglwydd yn ei ffieiddio, mae'r arglwydd yn ffieiddio rheini, yr hau sydd yn ddigred ac yn anfoesol ac yn gybydd neu'n trachwantus neu beth bynnag. Ac I ni'n gweld, os ych chi'n darllen unrhyw bapur newydd, os ych chi'n gwylio bron unrhyw rhaglen, yr hau sydd yn cael y sylw ar bri, yw'r rheini mae'r arglwydd yn ei ffieiddio nôl y gair yma, achos os nad ydyn nhw'n ildio I air Duw, yna mae'r arglwydd yn ei ffieiddio. Sym os mae gweithredoedd gorau nhw hyd yn oed yn fratiau bydron yn ôl gair Duw, ac felly beth ni'n gweld fan hyn, mae'r arglwydd yn dweud, dydw I ddim yn edrych ar rheini fel y diwiol, be bynnag maen nhw wedi wneud, dydyn nhw ddim yn diwiol. Nid rheini dylid fod yn cael ei dyrchafu, ond dyna be mae cymdeithas yn wneud. Maen nhw'n bendithio y digred a'r anfoesol, y trachwantus, yr rhai sydd yn gwythio ei hunan, yr rhai sydd am ymddangos fel y gorau mewn cymdeithas. Mae mor wrthyn, mae popeth wedi mynd ar chwal, ond dyma beth yw cymdeithas. Gai ofyn I chi, pwy yw eich arwr chi? Ymhlith y bobl ifanc, dyma lle mae'n aml I fe. Petai chi'n gallu rhoi poster I fyny yn eich stafell wely, posteri o pwy ydyn nhw? Pa fath o bywyd moesol sydd ganddyn nhw? Ydy'r rhain wedi bod yn byw yn anfoesol? Ydy'r rhain wedi bod yn byw yn onest? Os na cyneuwyr, pobl sy'n canu cyneuon I nhw, gai ofyn I chi, pa fath o ddillad maen nhw'n gwisgo? Pa fath o eiriau sydd yn ei cyneuon nhw? Ac eto I gyd I chi wedi bod yn edrych ar nhw fel arwyr, rhain sydd wedi dylanwadu arnoch chi, chi'n canu cyneuon nhw dydd a nos, chi'n gwrando ar nhw. Ond gai ofyn I chi, pa fath o fywydau mae'r rheini wedi byw? A'r rheini yw'r rhai chi'n dyrchafu fel cymdeithas? A'r rhai yma'r arglwydd yn ei ffieiddio? Pwy yw eich arwyr chwi? Pa fath o bobl ydych chi yn deheu eu hyfylychu nhw? Adnod 4, yr aniwiol gan uchder ei ffroen, ni chais Duw. Nid yw Duw yn ei holl feddyliaeth, ond nid yw hwnna'n ddisgrifiad llwyr o beth I ni'n ei weld heddi. Yma nhw yn gwrthod meddwl am Dduw, darlun trienus, mae dyn yn ei dwptro ac yn ei falchder, yn cerdded o amgylch, yn dyrchafu ei drwyn. Yn meddwl, edrychwch arno fi. Dwi wedi llwyddo. Dwi wedi gwneud hyn a'r llall. Dwi wedi ymdopi ar ben fy hunan, does dim eisiau Duw arna I.
O, dyna i chi hyderus yw dyn. Nid yw yn ceisio Dyw. Mae cymdeithas heddi, dydyn nhw ddim yn credu bod angen Dyw arnynt. Maen nhw'n ymdopi'n ddigon da hebddo fe. Hyd yn hyn, dy beth. Ac os wedi llwyddo hyd yn hyn, rhaid bod popeth yn iawn. Dyw e ddim yn ceisio Dyw. Does dim lle ganddo i geisio Dyw. Does dim amser i Ddyw. Does dim awydd i Ddyw. Mae am y clod yn llwyr iddo'i hun. Mae Dyw yn cyfyngu ar ei fywyd bechadurus e. Ac felly, nid yw Dyw yn ei holl feddyliau e. Dyw e ddim hyd yn oed yn meddwl am Dduw. I chi'n ei weld yn digwydd yn Dyw e. Chi'n gweld yn y byd, a chi'n gweld ymhlith yr rhai ni'n abod hefyd. Lle ar ôl chydig bach, dyn nhw'n cofio bod cwrgweddi ar nos Fercher neu unwaith y mis ar nos Iau. Ddim yn cofio. O, cwrgweddi heno? Ddim yn cofio. A mae disil yn dod. Deffro i fynd i gwrdd. Allai ddim dychmygu deffro mynd i gwrdd. Mynd i'r oedfa ar y sil. Chi'n siarad â'ch pobl o fewn eich gwaith, eich teulu, eich strydoedd chi, beth yw eu cynllunio nhw? Am y sil? Maen nhw'n neud unrhyw beth ar y sil? Mae'n ddiwrnod arall fel y Sadwrn. Dyn nhw ddim hyd yn oed i meddwl bod y sil yn ddiwrnod ar wahân. Dyw e ddim yn ei meddyliau nhw. Dyw e ddim yn rhan o'i ystyriaeth nhw. Hyd yn oed os nhw wedi cael eu magu ar aelwyd Gristnogol. Dyw e ddim yn cymryd mwy na blwyddyn cyn bod nhw'n anghofio bod cwrgweddi a cwr pobl ifanc a 2-3 oedfa ar y sil. Dyw e ddim yn cymryd hir yn nhw anghofio. Dyw e ddim yn ei meddyliau nhw hyd yn oed. Nawr, mae gan y byd 7 diwrnod yn ystod yr wythnos i wneud ar hyn y dymunant. Does dim angen poeni pa bryd neu beth neu ble maent yn gwneud unrhyw beth. Dydy Dyw ddim yn ei feddyliau, yn ei holl feddyliau. Does dim lle i Dduw yn unrhyw rhan o'i meddyliau nhw. Gai ofyn o Dyw na'n wir amdano chi. Pan cewch chi'r cyfle? Pan cewch chi'r cyfle? Chi sydd yn ifanc, os oes na rai sy'n ifanc yn gwrando ar y we, neu chi sydd yn hun, pan cewch chi'r cyfle? A mae'r sil yn dod lle nad yw mam a dad yno. A fyddwch chi'n cadw'r sil? A fyddwch chi yn torri'r sabath? A fyddwch chi yn gweld cyfle i beidio goffa mynd i oedfa byth eto? Mwyn gallu dweud, dydy Dyw ddim yn fy holl feddyliau. Mae wedi mynd, achos dyna sut mae cymdeithas yn byw. Dydy Dyw ddim yn ei meddyliau nhw? Dych chi fel hyn nawr, neu ydych chi'n nabod rhai? Lle nad ydy Dyw bellach yn dod yn agos at yr un cynllun. Does dim un cynllun ganddyn nhw lle mae Dyw yn dod yn agos. Pan maen nhw'n chwilio am swyddi, dydy Dyw ddim yn dod yn agos i'w cynlluniau nhw. Pan yn meddwl am le i fyw, dydy Dyw ddim yn dod yn agos i'w cynlluniau nhw. Cymar bywyd, Dyw ddim yn dod yn agos i'w cynlluniau nhw. Magu plant, Dyw ddim yn dod yn agos i'w cynlluniau nhw. Maen nhw'n byw fel nad oes peryg, fel nad oes marw i fod, fel nad oes atebolrwydd. Dyna sut mae'r balch yn byw, y byd yn byw. Yn gwybod fe fyddan nhw'n marw, maen nhw'n byw fel pe na byddan nhw'n marw. A dyna beth sydd yn od, i ni gyd yn gwybod bod marwolaeth yn real i bob un ohono ni, pa bynnag oedran, pa bynnag sefyllfa ni'n byw yn i ni'n gwybod o fewn yr wythnos fe all unrhyw un ohono ni fod wedi cael ein galw o'r byd yma, o byd amser. Ac bod ni'n gwybod hynny yn ein meddyliau ni, i ni'n byw fel petai hynny ddim yn mynd i ddigwydd. A dyna sut mae'r balch yn byw. Maen nhw'n byw fel nad oes marw i fod, ac hefyd fel nad oes atebolrwydd. Grandewch ar hwn, mae'r salm yma yn ddisgrifiad gwych o sut maen nhw'n byw. Adnod 6, dywedodd yn ei galon, falle llych chi enwi rhywun fyna, dywedodd pwy bynnag yn ei galon, ni'n symudur, oherwydd ni byddaf mewn drygfyd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Dyna sut mae'r balch yn siarad. Dyna sut mae rhai fan hyn falle yn siarad, rhai sy'n gwrando, rhai sy'n wedi bod yma, sicr rhai sy'n wedi bod yma, mi fydden nhw'n siarad fel hyn. Dydw i ddim yn mynd i gael fy symud. Chi'n gwybod pam yn dweud? Oherwydd, ni byddaf mewn drygfyd, fyddai ddim yn trwbl. Does dim problem. Dwi'n byw am yr eiliad y presennol. Does dim problem yn mynd i fod i fi.
Dwi'n 15 mlwydd oed, a sa'i wedi cael problem hyd nawr. Dwi'n 1 ar 15, 2 ar 15, 19 mlwydd oed. A dwi wedi gallu byw fel hyn hyd yn hyn. Does dim trwbl wedi bod hyd yn hyn. Felly fe gariau ymlaen. A dwi'n nabod rhai sydd yn 20 ac yn 25 ac yn 30 a maen nhw dal wrthi. Felly does dim problem yn mynd i fod i fi. Dwi'n nabod rhai sydd wedi bod sydd yn 40 a 50 a maen nhw'n iawn, maen nhw wedi llwyddo yn eu balchder a'i angrydiniaeth nhw ac does dim drwg wedi dod, does dim mellten wedi dod ar awyr ac wedi taro nhw lawr. Dydy Duw ddim wedi dod a'i fus ac wedi taro mellten fel mae cymdeithas yn dweud ac felly os nad ydy Duw yn barnu, dwi wedi gallu byw fel dwi wedi byw hyd yn hyn a mae popeth yn iawn. Fe gariau ymlaen, diolch yn fawr i chi, ni'n symudur. Fydd neb yn fy symud i. Dyna sut maen nhw'n siarad. Maen nhw'n siarad fel yna. Dyna sut maen nhw'n meddwl. Dyna sut mae gweithredoedd nhw. Adnod 11. Dywedodd yn ei galon, a dyma chi sut maen nhw'n siarad. Rhowch enw rhywun fyna. Rhywun i chi'n nabod efallai. Dywedodd yn ei galon, anghofio Duw, cuddiodd ei wyneb, ni wel byth. Dyna sut maen nhw'n siarad. Rhain sydd ddim yn credu mewn Duw yn dweud bod Duw wedi anghofio. Dwi'n mynd i lot o synwyr ag yw, ond fel na maen nhw'n siarad, mae'r di-gred ddim yn siarad lot o synwyr yn lot o'r amser. Maen nhw'n siarad fel petai dim Duw yn bodoli, a wedyn maen nhw'n siarad am Duw bod wedi anghofio a bod yn trin y byd yn wael. Dwi ddim yn gwneud synwyr, penderfynwch naill neu'r llall o leia, pidwch a siarad 2 fath o siarad, ond dyma sut maen nhw'n siarad. Anghofio Duw, cuddiodd ei wyneb, ni wel byth, dwi ddim yn gweld. A ydych chi yn byw fel petai Duw wedi anghofio, fel na Duw yn cofio ei gyfraith ei hun. I chi meddwl, Duw ddim yn mynd i gofio bod wedi dweud cadwch y sabath. Duw ddim yn mynd i gofio bod wedi dweud peidiwch o bod yn anfoesol tu allan i briodas. Dwi'n mynd i gofio'r pethau yna. Mae pawb wrthi heddi. Mae pawb wrthi heddi. Yn arbrofi. Mae popeth yn iawn. Dydy Duw ddim yn mynd i gofio beth ddwedodd 2, 3, 4, 5 mil mlynyddoedd yn ôl. Dyw e ddim yn mynd i gofio hwnna, mae'n rhy bell nhw. Mae Duw di anghofio. Os yw e'n mynd i feddwl am y pethau yna, mae di anghofio'r pethau yma. Dyw e ddim yn mynd i cofio fy mhechodau. Dydy Duw ddim yn cofio'r pechodau nes i fel plentyn. Dyw e'n mynd i cofio'r pechodau nes i yn fy 10au. Dyw e'n mynd i cofio fy pechodau nes i fy 20au ac yn y blaen. A dyna sydd i chi meddwl. Mae rai o chi falle fan hyn yn eistedd lawr yn meddwl am y pechodau, y pethau i chi wedi gwrando na, wedi gwylio ar eich ffonau, ar eich iPads, ar eich teledu, neu beth bynnag. Neu hyd yn oed yn y cnawd ac yn meddwl, dydy Duw ddim yn mynd i gofio'r rheini. Dydy Duw ddim yn mynd i gofio, mae e'n anghofus. Mae e'n rhy hen i gofio, ac felly fedra i fyw. Ac i chi yn meddwl, gan bod cymdeithas yn byw fel maen nhw, felly mae pawb yn yr un cwch, does dim ots. Pan i chi'n pechu, i chi'n meddwl nad ydy Duw yn gweld. Chi'n byw fel y gallwch wneud yr hyn ymynwch. Gwneud beth bynnag y dymunwch. A ydych chi yn meddwl nad yw Duw yn gallu gweld yr hyn yr ydych chi yn ei wneud yn ei feddwl, ei freuddwydio, ei gynllunio? Ydych chi'n meddwl felly? Ydych chi'n meddwl, tra bo chi'n dod i'r oedfa, nad ydy Duw yn sylwi ar sut i chi'n ymateb yn ystod yr oedfa? Achos mae'n adnod yn y salm yma, yn y sawl adnod yn y salm yma sy'n dweud bod ein golwg ni ar ein hwyneb ni yn dangos y balchder yn ein calon ni. Gwelaist hyn cynnes ti a ganfyddu yn wiredd a cham. Mae'n gweld. Yr aniwiol gan uchder ei ffroi ni chais Dduw. O, chi'n gweld, mae'n dangos ar yr wyneb. Oedd Spurgeon yn rhoi darlun i chi o gloc. Ac oedd yn dweud y mae'r mecanwaith tu fewn i'r cloc sydd yn gweithio mor galed. Ond i chi'n gwybod beth sydd yn digwydd tu fewn i'r cloc o'r bysedd ar y tu fas, ar y wyneb. Mae'r bys yn mynd rownd, yn dweud yr amser i chi, yn berffeth beth mae'r tu fewn yn trio ddweud. Mae'r cloc yn ddarlun gwych o'r pechadur.
a'r balchder. Mae'r hyn sydd tu fewn I chi yn mynd I ddangos ar yr wyneb. Mae'r angredadyn yn ffeindio fod anodd iawn I guddio y caledwch ar ei wyneb yn enwedig pan mae'r efengil yn cael ei ffregethu. I chi methu cuddio fe, I chi meddwl bod chi wedi gallu cuddio fe, ond ydych chi ddim, mae'r pregethwr hyd yn oed yn gallu sylwi. I chi neistedd fyna ac I chi meddwl yn eich holl anghytuniaeth efallai na fydd y pregethwr yn sylwi, ond mae ei weld ar yr wyneb, mae'r caledwch yna, mae'r pechadau methu cuddio'r peth. Adnod 13, paham ydy'r myga yr aniwiol ddiw. Dywedodd yn ei galon, nid ymofynu, mae'n anhygoel. Dyma sut maen nhw'n meddwl. Mae mor wir o feddylfryd y digred. Credant nad yw Duw wedi cosbi hyd yn hyn, felly rhaid nad yw ei fygythiadau yn werth dim. Dyna be maen nhw'n meddwl. Maen nhw'n gweld y byd yn llwyddo, yn cael gwneud yr hyn ymynant, ac nad oes barn wedi dod. Felly ni fydd Duw yn ymofyn dim ohonynt hwy chwaith. Nid ymofynu. Ga'i ofyn I chi sydd yma heddi, chi sydd yn gwrthod ildio I air Duw. Efallai eich bod chi yn meddwl fel hyn, nad yw Duw yn eich gweld yn pechu. Na fydd yn eich barn I chi. Eich bod yn yr un cwch a phawb arall. Credwch gan fod cymdeithas yn byw fel hyn ac yn llwyddo rhaid ei fod yn iawn. Os oes yna Dduw efallai chi'n meddwl y mae'n cysgu, ac fydd e ddim yn fy marn I fi. Efallai mae dyna sut I chi'n meddwl. Rhywbeth mae'n anodd yn diwe. Mae'r digred yn gallu trial I gorau glas I beidio gwrando. Mwyn beth? Mwyn cael mynd i'r byd. Ond dyma I chi ddisgrifiad. Maen nhw'n credu na fydd Duw yn ymofyn dim ohonynt. Na fydd atebolrwydd. Na fydd yr arglwydd yn gweld. Na fydd yn gofyn unrhyw beth ohonoch chi. Ac felly gewch chi cario ymlaen. Wel, gewch chi symud ymlaen yn ail sofraniaeth yr arglwydd. Ga'i ofyn y cwestiwn yma. Yw'r arglwydd yn gweld yr hyn sydd yn digwydd heddi? Yw yn clywed y rhefygu, y dilorni? Yw yn gweld y codi dwrn at ei gyfraith ei ddydd? Yw Duw yn gweld yr hyn sydd yn eich calon yr eiliad yma? Efallai rhai sydd yn gwrando neu trio peidio gwrando. Efallai rydych yn meddwl am ryw bechod, rhyw weithred nad yw yr arglwydd yn hapus ag ef. Yw Duw yn gwybod am hyn? Ydych chi'n byw fel nad oes yna Dduw? Wel, mae'r salmydd yn rhoi ateb I chi nawr, os ydy Duw yn gweld, ac os fydd Duw yn barnu. Adnod 14, gwelaist hyn. Ga'i just dweud wrthych chi, mae'r arglwydd yn gweld. Mae'r arglwydd yn gweld y cyfan. Gwelaist hyn. Mae'n gweld yr hyn sydd yn eich calon chi. Mae'n gweld y modd I chi yn ymateb i'w air, yn y modd I chi'n ymateb i'w ddydd, yn y modd yn ymateb i'w gyfraith, yn y modd I chi'n ymateb i'r efengil, yn y modd I chi'n byw yn ystod yr wythnos, yn y modd I chi'n eistedd a gwrando neu ddim yn gwrando yn yr oedfa. Mae'n gweld y cyfan. Gwelais hyn, canis, mae'n dweud, ti a ganfyddu anwiredd a cham, I roddi tal a ddwylod y hun, arna ti y gedi y tlawd, ti yw cynorthwyr yr amddifad. Nid oes dim sydd yn guddiedig o lygau Duw, mae'n gwybod y cyfan, mae'n gallu gweld pob un camwedd ac yn ei osod gerbron I gyfraith ef. Mae'n gweld eich bod wedi torri gyfraith e. Does dim un pechod yn guddiedig ohono. Mae'n gwybod mwy am ein pechodau nag ydyn ni yn ei wybod. Mae'n gwybod yr hyn sydd wrth wraidd pob un gweithred a wnawn. Mae yna gymaint o bechodau nad ydyn ni yn gwybod ein bod wedi i'w wneud. Mae'r arglwydd yn gwybod am bob un. A'r hyn mae'r salmydd yn ei ddweud yw y mae'n abal I farnu. Peidiwch â meddwl gan nad ydych chi wedi darllen am unrhyw un sydd wedi cael ei barnu gan yr arglwydd. A felly bod chi'n saff. Peidiwch â meddwl gan nad ydych chi wedi gweld mellten yn dod I lawr o'r nefoedd ac yn taro rwy'n lawr bod chi yn ddiogel I fyw yn bywyd pechadurus. Adnod 15, tor fraich yr aniwiol ar drigonis, cais ei drigioni ef hyd na chaffech ddim. Mae'r arglwydd yn gallu dod ar pechadau I gyfrif am bob un camwedd, y rhai y cred na fydde yn ei weld. Gwai chi os ydych chi'n meddwl fel hyn. Trienus yw yr un sydd yn meddwl fel hyn.
Yr un sydd heb glywed am yr efengil ac am Dduw, ond dyna chi ofnadwy yw'r rhai sydd wedi clywed, wedi magu ac wedi dysgu am y pethau yma, ond sydd dal yn dewis byw fel pe na bai Duw yn abal I weld na chlywed. Maen nhw'n byw fel petai Duw ddim yn I gweld nhw na I clywed nhw. Yn ddigon gwael I weld pobl tu fas fel yna, ond I weld rhai sydd wedi clywed yn well, yn byw fel petai dim Duw. Adnod 16, yr arglwydd sydd frenin byth ac yn dragywydd. Difethwyd y cenhedloedd allan o'i diref. Dyna I chi'r arglwydd. Peidiwch â meddwl, gan bod chi wedi llwyddo hyd yn hyn, nad yw'r arglwydd yn arglwydd, ond mae'r arglwydd yn frenin byth ac yn dragywydd. Mae yn teyrnasu be fydd atebolrwydd, y mae wedi creu'r byd, mae wedi gosod ei gyfraith, mae wedi darparu ffordd ar ein cyfer, ffordd gall rai fel ni hyd yn oed byw i'w blesio, mae wedi gosod ei dydd i'w anrydeddu, ein gweddi fel y salmydd adnod 12, cyfod arglwydd o Dduw, dyrcha dy law, nac anghofia y cystuddiol. Dyna'r gweddi nawr. Cyfod arglwydd, o Dduw, dyrcha dy law, nac anghofia y cystuddiol. Wel I orffen. A chi bwr y saint, adnod 17, arglwydd Clywaist Ddymuniad y Tlodion, paratoi I calon hwynt, gwerendi dyglis arnynt. Mae'r salmydd yn llawn hyder y bydd ei Dduw yn clywed llais y gorthrymedig yn I dderledigaeth. Mae'r salm yn sôn am yr erledigaeth i'r saint, ac mae yn llawn hyder y bydd yr arglwydd yn dod, Clywaist mae'n dweud. Y mae wedi clywed Ddymuniad y Tlodion, bod ei Dduw yn abal I ddyrchafu'r gostyngedig. Gai ofyn cwestiwn, sut I chi'n credu'r gall y salmydd fod mor hyderus y bydd yr arglwydd yn ei glywed y tro yma? Pam yn gwynebu erledigaeth? Wel, gan fod yr arglwydd wedi clywed y tlawd yn y lle cyntaf, yn y profiad cyntaf hwnnw. Dyna sut mae Cristion, os ydy Cristion yn gwynebu treialon bywyd, mae'n gallu gwynebu'r treialon yn hyderus. Pam? Gan bod yn gwybod bod un o'r profiadau mwyaf anodd, yr treial mwyaf anodd, trienus, pan welodd ei bechod y tro cyntaf, ynath yr arglwydd clywed ei lais. Mae'n gwybod ei fod yn un o'r tlodion. Mae'n adnabod cri y gwan. Mae'n gwybod hynny, mae'r salmydd yn gwybod. Mae'r arglwydd yn adnabod cri ei ddefaid ei hun, mae ei blant yn rai sydd wedi gweld ei pechod, sydd wedi gweld ei gwendid, ac felly maent yn ddaros dyngedig. A hyn oedd Ddymuniad y Tlawd yn y lle cyntaf, oedd maddeuant. Pedwm y salmi'n gallu cofio nôl, dyna yw'r profiad y pobl yn yr Hen Testament fel y Testament Newydd, a thrwy gydol hanes yr eglwys, mae'r profiad cyntaf hwnnw pan welon ni'n bod ni'n tlodion, ac pan dath y cri o'r galon, ein bod ni o dan argyhoeddiad o bechod wedi gweld trwy waith yr Ysbryd Glân ein cyflwr, ein balchder, ein pechod, wedi gweld heilligrwydd ein gwrthodiad o Dduw, fe ddaw ei ogrwydd fel mynyddoedd byd ar yr enaid, ac fe ddaeth ymwybyddiaeth o atebolrwydd, ein bod wedi torri ei gyfraith, ac mae bratiau bidron yw ein gorau hyd yn oed. O, dyna chi brofiadau, yw gweld bod ein gorau ni yn frwnt yng ngoleuni'r arglwydd, ac I chi'n gweld pa mor dlawd I chi. Mae pan mae'r pechadur yn cael golwg o'i gyflwr, mae'n teimlo nad oes gobaith. Ac bod hyn yn haeddiannol, dwi ddim yn dadle gyda hyn, pan mae'n clywed yr efengil, mae'n dweud does dim gobaith I fi, dwi'n bechadur, dwi'n frwnt, dwi'n eog. A dwi ddim yn dadle, mae'n gobeithio, a oes gobaith. Mae'n gobeithio, ond dwi ddim yn dadle, mae'n dweud mae'n heiddiannol, dwi ddim yn heiddi dim, dwi mor dlawd, ac yna fe ddaw'r cri o'r galon, a oes gobaith, a oes maddeuant un fel fi, a gellir clywed un sydd wedi fagu ar sain yr efengil, ac wedi troi cefn, a byw yn llawn balchder fel y byd, fel pena bydd y Duw yn bodoli, gellir clywed un yn dweud efallai, dyma'n breuddwyd ni, yme'n wythnos, falle heddi, wythnos nesaf, mewn mis, mewn blwyddyn, mewn 10 mlynedd, cyn i'r anadl olaf ddod, a bydd yr haen yn dweud, oes gobaith, dwi wedi gweld fy mhechod o'r diwedd, a mae'r arglwydd I agor llyged fy enaid I weld fy mhechod I, ac yn awr yn gofyn, ond ges I gyfler o cyfle tra'n blentyn, ges I fy magu ar sail yr efengil, ac fe nes I wrthod, a oes gobaith I rwy'n fel fi, efallai bydd rhain i'n dweud, a oes na'n faddeuant I rwy'n fel fi, sydd wedi troi cefn ar efengil tro ar ôl tro. Yr ateb yw oes.
Mae'r salmydd yn dweud, mae wedi clywed cri y galon. A ydych chi'n dlawd? A ydych chi'n anghennus? Ac os ydych chi, yna fe fyddwch chi wedi dweud, mae'r arglwydd yn clywed llais ei ddefaid. Mae e wedi darparu ffordd ar gyfer chi, i'ch achub chi, fe anfonodd ei fab Iesu Grist. Fe ddath Iesu Grist i ddelio â phechod. Dyna beth nath Iesu Grist wneud. Fe ddath e'r byd yma i ddelio gyda balchder dyn yn ei wrthodiad ohono. Fe ddath Iesu Grist i ddelio gyda'r cyfan. Fe ddarparodd Crist ffordd o waredigaeth. Fe gyflawnodd Iesu Grist popeth na fedrwn ni ei wneud. Fe gyflawnodd ddeddf i chi. Falle byddwch chi'n dweud, dwi wedi byw bywyd o dorri cyfraith yr arglwydd. 10 mlynedd, 10 ar 20, hanner canrif, 60, 70, 80 canrif o flynyddoedd o wrthod gair Duw. Sut fedra i wneud i fyny am hynny? Ond mae'r arglwydd yn dweud fan hyn, fe nath Iesu Grist cyflawni'r ddeddf yn eich lle chi. Ond beth am y gosb? Dwi'n heiddi cosb. Ac mae hynny'n gywir. Ond beth mae'r Efengil yn dweud yw cymerodd Iesu Grist y gosb ar y groes yn eich lle chi. Dyna chi drigaredd. Ti'n cael drai sy'n llawn balchder. Ti'n cael drai sydd wedi gwrthod yr Efengil dro ar ôl tro. Ti wedi byw fel petai Duw ddim yn bodoli, fel bod e ddim yn cofio, bod e ddim yn gallu gweld, fel petai ddim yn gallu clywed. Dyna chi drigaredd, ti'n cael trai sydd wedi ymwrthod cyhyd, a gorodd ein llyged i weld ein cyflwr. Ac yna fe arweiniodd ein traed at droed y groes, at y ffynon, lle mae gwaed yr arglwydd Iesu Grist yn llifo ac mae modd cael eich golchi'n wynach na'r eira. Mae e'n dweud, dewch at y groes ac fe'ch golchaf chi'n llwyr lan. Fydd pob un staen pechod wedi mynd. Os ydych chi'n llwythog ac yn flinderog, os yw pwysau ei ogrwydd yn llethol, gelwch arno. Mae e'n eich clywed chi. Mae e'n estyn allan ei law ato chi. O, na fyddwch chi'n galw nhw. Mae'r salmydd wedi profi fe sawl gwaith yn ei fywyd arglwydd. Clywaist, ddymuniad y Tlodion. Paratoi calon nhw'n gwrendi dyglist arnynt. Chwa pam mae'n gallu dweud na? Achos fe randawodd yr arglwydd ar ei gri pan welodd ei bechod y tro cyntaf. A dyna'r addewid i chi. Hyd yn oed y rhai sydd yn herio Duw ac yn dweud ei bod nad oes na Dduw, yn dweud nad yw Duw am unig barn i chi o gwbl, nad oes atebolrwydd y cewch chi fyw fel y mynwch, hyd yn oed chi, os cewch chi weld eich pechod, y mae e'n croesawu ac y mae'r Efengil yno, y mae modd derbyn y maddeuant arglwydd, Clywaist ddymuniad y Tlodion. Dyna'n gweddi ni heddi, na bydd yr arglwydd yn clywed cri o galon un. Paratoi calon hwynt, gwrendi dyglist arnynt. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr Efengil sanctaidd. I ni yn diolch i ti am ffordd i achawdwriaeth ac yn gofyn yn yr byd i ni'n byw ynddi. I ni'n gweld y balchder ar anghrediniaeth, a'r gwrthodiad i blygu, i wrando, i ystyried, i ddilyn dy lwybrau di gadw dy ddydd. O Dduw, i ni'n gofyn y bydd dy ysbryd i ar waith yn agor llygaid iddynt weld i balchder, i weld i pechod. Ac yna y daw y cri o'r galon. I ni yn gofyn o Dduw y bydd na rai llawer hyd yn oed heddiw yn crio, yn galw, yn pledio a thi am drigaredd. Ac o Dduw, i ni'n llawenhau pob un a ddaw at ti, na fydd gwrthodiad i'r un. Felly te'r trigar ha nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel i orffen, ni'n gwasanaeth gadewch ni'n ganu'r emyn rhif 376, 376 o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir, fi dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na thir. Mae yma rhyw ddirgelion, rhyw ddyrus unt i ddyn, rhy ddyrus unt i ddyn, ac nid oes all ei dadrys, ond diwdod mawr ei hun. 376 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd ydi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.